sawv daws. Ua ntej no yuav mus tham txog me ntsis ntawm Siv Yis thiab txiv yawg Ntxhw lawv, tiam sis thov ua tsaug rau cov phooj cov ywg los yog nej cov uas twb tiv tam kuv rub kuv mus ua nej cov phooj ywg lawm, ua nej sawv daws tsaug ntau. Vam thiab cia siab hais tias nej leej twg mloog txog los yuav tiv tam rau kuv thiab, rub kuv mus ua nej cov phooj ywg thiab. Ua nej sawv daws tsaug ntau. Ntawm no yuav mus muab ib co phaj, cov toj ntxas ntawm no yog to tag nrho li lawm na. Mas lawv cov tub cov ki tuaj pom txog mas lawv quaj heev na. Tiam sis cov toj ntxas ntawm no ces nej sim tib zoo saib seb to tag li no lawm. Mas Siv Yis hais tias Siv Yis tsa neeg ntiaj teb mus nyob tuam ceeb ntuj tag no mas tej zaum ntshe yuav yog Siv Yis los muab tsa mus nyob rau saum tuam ceeb ntuj thiaj to tag li no lauj. Nej sim saib seb na. Mas tej zaum Siv Yis tsis qhia xwb os, cov no to tag li no lawm mas tej lub nyuag qhov mas sau suv tob li tob li no xwb. Tej zaum yog Siv Yis muab tsa mus nyob tuam ceeb ntuj tag lawm, rau qhov Siv Yis twb hais tias Siv Yis tsa tau Vaj Nais Phoo lawv, lawv cov nom Hmoob ob peb tug lawv mus nyob tuam ceeb ntuj tag, Siv Yis twb yuav coj los saib peb Hmoob no ne. Mas cov no mas yuav yog Siv Yis tsa lawm ntag lauj. Kuv xav li no, nej sim xav seb puas yog. Cov ntxa to tag no mas yuav tsum yog tus neeg hauv sawv mus nyob tuam ceeb ntuj, saum Siv Yis lub tuam ceeb ntuj lawm xwb ntag lauj, nej sim saib na. Ho tham toj mus rau qhov phaj tom ntej no, qhov no mas yog dej nyab nram uas qab teb Nplog na, dej nyab loj heev, mas cov Nplog mas tsis paub hais, hu ntuj hu teb ho thov tom hauj sam heev li heev xwb. Thov kev pab ntawm tsoom fwv kev nom kev tswv txawv teb chaws, Nplog teb chaws xwb. Mas cov no mas yog Siv Yis tso tswv xyeem rog lawv los mus tso dej nyab ntxuav teb ntxuav chaw cov no. Nej xav seb puas yog, rau qhov Siv Yis hais tias Siv Yis ua tau teb tau chaw rau Hmoob lawm, Siv Yis ua kho teb kho chaw no mas yuav yog li no xwb ntag lauj. Nej sim saib na, tham ob peb nyuag lo li no, ho hais mus rau ntawm txiv yawg Ntxhw. Tsoom Hmoob sawv daws, kuv txiv yawg Ntxhw zoo siab hnub no rov qab ntsib nej sawv daws dua thiab. Ua ntej no ua tsaug rau niam txiv huab tais ntuj pog yeeb yawg paj, niam txiv Vaj Hmoob Nkauj Hnub Nraug Hli. Dhau qhov no kuv kuj ua tsaug rau kuv tus keeb thawj Xeeb Xyooj, koj yog kuv tus tswv tus cawm seej. Ua koj tib tsaug, koj muab lub tswv yim txoj kev txawj kev ntse rau kuv txiv yawg Ntxhw tag nrho 100 tsav yam los nyob qhov no tiv thaiv txoj kev ncaj ncees rau koj thiab rau tsoom Hmoob sawv daws, kuv ua koj tib tsaug keeb thawj Xeeb Xyooj. Txiv yawg Ntxhw mas muaj nploog mas haib dhau lawm. Txiv yawg Ntxhw mas nws mas ua, xyov yog nws yog Hmoob los xyov yog nws yog dab tsi li lawm. Nws txoj kev cai mas kuj khwv Hmoob thiab, tiam sis ho tsis pom Hmoob ua li ntawd, pom nws tib leeg xwb na. Mas nws nab thwm niam Nkauj Hnub txiv Nraug Hli, pog Yeeb yawg Paj lawv cov no, thiab nab thwm nws tus keeb thawj Xeeb no mas pog Yeeb yawg Paj lawv mas lawv yeej nyob lawv saum tuam ceeb ntuj, Siv Yis tuam ceeb ntuj lawm na. Tiam sis Xeeb Xyooj no mas nws tseem nyob rau Amelikas teb os, tiam sis mas nws twb muab mloog lo lus mas twb muab nab thwm, twb muab thwm zoo li uas nws twb mus nyob rau tuam ceeb ntuj lawm thiab. Mas txawv dhau lawm los nws mus teev tiam nkaus li uas teev tiam pog Yeeb yawg Paj lawv cov ntawd, niam Nkauj Hnub txiv Nraug Hli, los yog lawv cov uas ho mus teev tiam Yexus, lawv thwm ua lawv tus tswv li lawm xwb na. Es mus teev tiam rau nruab siab, hais lo lus tawm teev tiam ntseeg li ntawd lawm xwb na. Mas tsis paub qhov tseeb li na. Nej sim muab xav seb na. Ho mloog li tam sim no txiv yawg Ntxhw lawv cov lus lauj. Txiv yawg Npuag Yaj lauj, los mus rau lawv cov Muas Ntaub lauj, lawv cov ob peb tug ntawd na, cas lawv cov niag nplej nim khaus nkhaus thiab cas nim xav tsis tau li thiab. Rau qhov tsis tshua mloog pes tsawg thiab ces tsis nco qab lawv cov npe pes tsawg lawm. Lawv cov no los nej hais lus mas haib dhau, ntshe tos Siv Yis hais tias Siv Yis ua tau teb chaws rau Hmoob lawm no los ntshe sib ua sib ua ces txog thaum kawg ces cov uas yuav mus mag kaw los mus, ho cov uas tsis mag mag kaw los ntshe ua ua ces cia li yuav mus nyob tuam ceeb ntuj, Siv Yis lub tuam ceeb ntuj xwb. Siv Yis mus ua tau tuam ceeb ntuj tos Hmoob ces ntshe kawg Hmoob yuav sib ua sib ua es Hmoob mus nyob tuam ceeb ntuj tag xwb ces ntshe tas li ntawd, Hmoob mus tau teb tau chaw nyob tuam ceeb ntuj xwb ces ntshe tas li ntawd xwb lauj. Nej cov Hmoob zoo uas zoo li Siv Yis hais cov Hmoob zoo ntawd na, ho cov niag Hmoob phem uas niaj hnub hais Siv Yis, cov niag Siv Yis tsis yuav no tej zaum nws yuav nrog mab niag Suav nyob, nws yuav mus nrog mab nrog Suav nyob thiab. Ho cov Hmoob zoo es Siv Yis yuav coj mus nyob tuam ceeb ntuj mas ua, yog leej twg ho tsis xav mus tuam ceeb ntuj no los kav tsij mus lawv dab thiab na, kav tsij mus ntseeg Yexus es ho seb puas tau mus nyob Yexus lub teb chaws na, mus nyob ntuj ceeb tsheej os. Es seb Tswv Yexus los mus coj thaum twg ces li mus nyob ntuj ceeb tsheej xwb os. Ho yog nrog Siv Yis ces ntshe tsis ntev no xwb ces Siv Yis muab coj mus nyob tuam ceeb ntuj ces ntshe tsis tau nyob lub ntiaj teb no ntev thiab na. Kuv xav mas xav li no xwb na, nej xav seb na puas yog na. Ua, peb Hmoob mas cas yuav haib dhau lawm. Peb Hmoob mas cov ntse no mas yeej tsis txawj hlub cov ruam li na. Ua ntej cov ruam tsis hwm los nws yeej hais tsis haum cov ruam siab no na. Ho cov muaj nyiaj mas pheej tsis txawj hlub cov pluag li no na. Tos cov pluag ho tsis hwm cov muaj nyiaj los cov muaj nyiaj yeej tsis hlub cov pluag li thiab. Pom cov pluag poj niam zoo nkauj ces cia li muaj nyiaj ces cia li muaj nyiaj coj los mus yuav ces tej quab yuam cov pluag cov txom nyem no cov poj niam coj mus ua poj niam coj. Ua, zoo li Hmoob Amelikas niaj hnub ua niaj hnub no tsis tsim nyog li lawm cov Hmoob. Nej cov muaj nyiaj cov txawj cov ntse nej ua li rau cov pluag xwb ces cov pluag kawg ua lub txias txias xwb las. Ua cas tos puag thaum ntej cov Hmoob ruam tsis yuav cov Hmoob ntse, cov pej xeem tsis yuav cov nom los cia tuaj yeem mus ua mab ua suav qhev los yeej yog cov ntse yeej tsis txawj hlub cov pluag. Cov muaj tsis txawj hlub cov pluag, cov ntse tsis hlub cov ruam thiaj zoo li no. Peb Hmoob mas xyov tsis zoo li luag lwm teb lwm chaw, tsis zoo li lwm haiv neeg tiag tiag li lauj. Kwv tij Hmoob, xyov ua cas cov txawj cov ntse los hais los tsis haum cov pluag cov txom nyem ho, cov ruam ho, cov muaj los yeej hais tsis haum cov txawj cov ntse, yuav hais tsis haum cov ruam li, cov txom nyem li xyov. Tus twg yeem ntse mas, yeem muaj nyiaj mas yeem hais lus loj mas yeem thuam cov ruam li ntawd xwb lauj peb Hmoob na. Tus twg muaj nyiaj zog mas muaj plhus mas, pom luag tej poj niam zoo nkauj tsis yog cov ntxhais na, cov ntxhais mas twb kav liam no, luag tej poj niam zoo nkauj ces cia li muaj nyiaj yuav cia li muaj nyiaj ntxias xwb na. Mas ua tsis tau los Hmoob los. Yog nej ua li no mas kawg mas hlais xwb los. Ua no ces yog Siv Yis ces nej txhaum rau Siv Yis txoj kev txoj cai, nej yeej mus pes tsawg tiam los nej yeej mus Txhaum, nej sim nug Tswv Yim seb mas puas txhaum mas, nej ua li no na nej puas txhaum rau Tswv Yim txoj kev cai mas. Ua li no ces nej ua tau tiam sis nej txhaum ib yam Tswv Yim hais lawm na. Mas nej tsis ncaj ncees lawm na ces cov pluag thiaj pheej tsis hlub cov muaj thiab, pheej tsis hlub cov ntse thiab. Nkag nej qab plab tas li xwb, peb Hmoob mas hais cov muaj cov ntse tsis hlub cov pluag ne, tiam sis tos thiaj ua tsis tau thiaj tsis rub. Peb Hmoob cov ruam pheej tsis tshua mloog li cov neeg ntse hais lus, cov muaj nyiaj hais lus thiab los cov neeg hais lus tsis tshua yog lus thiab na. Ces thiaj pheej ua li ntawd. Mas xav kom nej cov muaj nyiaj, cov txawj cov ntse, yuav tsum txawj hais lus txawj ntxias thiab mas cov ruam thiaj los ua nej qhev os. Ho zoo li niaj hnub tam sim no xwb ces tsis hais cov Hmoob Amelikas nej muaj nyiaj nej yuav los mus muab nyiaj mus nplawm, yuav poj niam Hmoob Nyab Laj, yuav poj niam Hmoob Nplog tus twg zoo nkauj ces yuav na. Cov Hmoob Nplog teb chaws no los yeej zoo tib yam, Hmoob Nyab Laj tib yam na. Hmoob lub siab mas yug los ua ib tug Hmoob los cas yuav pab tu siab luaj thiab los. Tos muaj ib txhia mus coj dab Nplog, muaj ib txhia mus coj dab Yexus tas li ntawd zoo ntawd. Ho nej cov uas nej mus ua kev cai nrog Siv Yis lawv ces yog tias nej tsis xav mus tuam ceeb ntuj sai ces nej kav tsij mus ua Nplog kev cai xwb. Nyob Nplog los mus ua Nplog kev cai, ho mus nyob Nyab Laj mus coj Nyab Laj kev cai, nej tsis tau mus tuam ceeb ntuj sai. Siv Yis hais tias sai tom ntej no xwb no mas xyov tsis paub hnub twg nej tseem hluas hluas ne, nej txawm siv yuav mus nyob tuam ceeb ntuj ntshe tsis tau nyob ntiaj teb no. Ntshe nej puas xav mus tuam ceeb ntuj mas? Zoo li nej hnub no pom cov mus tuam ceeb ntuj, mus ntuj ceeb tsheej ces zoo li uas ob peb clip nyuag uas kuv muab tso nej saib ntawd xwb las. Ces leej twg los yeej tsis xav mus lawm, hais txog cov mus xwb na. Mas nej sim tib zoo xav, tib zoo saib, tib zoo mloog, nej sim xyuas saib na. Mas tham li no rau nej xwb. Nyob zoo sawv daws.